Dan terjadi lagi. Kenapa harus mainnya tuh di atas mesin cuci nih? Hei, kok bisa mainnya di atas mesin cuci? Duduk. Kenapa main di atas mesin cuci? Mau turun nggak? Mau. Bisa nggak? Bisa. Coba turun gimana? Eh. Awas. Tuduh. Tuduh. Di papu ya, ibu. Tuh papu. Mana papu? Oh, Tuh teh. papu. Oke. Sana yuk, bobo yuk. Di papu. Papu sana. Papu itu. Lampu nyalain. Ya, papu. Oke, yaudah. Berdiri. Hah? Berdiri. Ini non. Awas. Tuh ayo tadi tebal. Oke. Ayo. Ini tuduh. Dadah. Ini non tuh papu. Oke.